Croeso mawr iawn i chi gyd i Parti after show Gwobrau'r Selar. Gobeithio bod chi'n newydd fod yn gwrando ar raglen Hugh Stevens ar BBC Radio Cymru a di clywed yn rhaglen ni, Lisa Gwilym, neithiwr hefyd, a felly'n gwybod enwau'r holl enillwyr. Ond peidiwch poeni os da chi di methu unrhyw beth, achos da chi'n gwybod lle i fynd os da chi'n methu unrhyw un o'r raglenni'r nos app BBC Sounds. Ond ie, gan bod am digwyddiad byw eto eleni yn anffodus, mi oedd criw y Selar yn meddwl y bysa'n dda i ymestyn rhywfaint ar y dathlu a chynnal parti bach ar-lein hefo rhai o'r artistiaid llwyddiannus, felly arhoswch efo ni i fwynhau yr awr nesaf. Da ni'n dechrau hefo Gwobrau'r 2021. Wan ta, nath ni gyhoeddi ar yn rhaglen ni neithiwr mae prosiect Merched yn gwneud music oedd yn ennill hon eleni. A bwriad y Gwobrau'r yma ydy cydnabod gwaith pobl sy'n ymateb yn bositif i rai o heriau'r diwydiant cerddoriaeth Gymraeg, a does nam amheuaeth fod merched yn gwneud music yn gwneud hynny. Maen nhw'n annog mwy a mwy o ferched i fod yn weithgar yn y sîn. Mae gwaith nhw wir yn arbennig a mor bwysig. Elan Evans sy'n arwain y cynllun a dyma sgwrs fach hefo hi. So mae Merched yn ei music yn brosiect ar y cyd rhwng Clwyd Bach a Maes B. A yn syml iawn, beth yw Merched yn ei music? Yw lle i trio cael merched at ei gilydd, merched ifanc sydd falle erioed wedi cael gwersi gitar neu erioed wedi cael y cyfle i gyfansoddi ar blaen. Dyn ni hefyd yn blatfform ar-lein lle dyn ni'n rhannu lot o waith gan artistiaid benywaidd yng Nghymru. Dyn ni hefyd dyn ni zine, podcast, ond hefyd dyn ni'n cynnal gweithdai lan y lawr y wlad. A yn syml, nath Maes B a Clwyd Bach ddod at ei gilydd i greu'r prosiect yma er mwyn cynnig y lle yna i fenywod, i ferched ifanc, i weithio, cydweithio gyda'i gilydd a dysgu gan rhai o fenywod blaenllaw y sîn. Felly, cyn Covid, oedden ni'n cynnal lot o weithgareddau gwahanol o amgylch Cymru, cyfle i ni groesawu merched ifanc mewn i lleoliadau gwahanol i nhw gydweithio gyda artistiaid gwahanol, cyfle i nhw gyfansoddi, trio DJ-o, pob math o bethau. Ond wedyn, yn amlwg, yn ystod Covid, oedd rhaid ni feddwl chydig bach yn fwy creadigol. Felly, oedd Cat Morris, oedd efo gweithio gyda ni yn Clwyd Bach, wedi lawnsio zine newydd. So, oedd y zine yma yn gofyn i unigolyn i gyradu zine, a oedden ni'n rhoi platform wedyn i artistiaid gwahanol yng Nghymru. A oedd y zine yn anhygoel, da ni dal i fod yn gwneud y nawr, a mae jyst yn ffordd creadigol a gwahanol i ymateb a rhoi platform i menywod sy'n creu yma yng Nghymru. Mae'r podcast hefyd o ni'n cyfweld a gwahanol artistiaid, clywed i stori nhw, clywed i hanes nhw, pam bod nhw wedi dewis mewn i byd cerddoriaeth, pam bod nhw'n cyfansoddi, jyst ffordd i ddogfennu storïau y menywod yma. Ond beth sy'n gret nawr yw bod ni gallu mynd nôl a dechrau wneud y gweithgareddau gweithdai yma eto. A ni wedi bod yn cydweithio gyda'r urdd, gyda rhain, a maen nhw'n lot o hwyl. A mae jyst yn hyfryd gweld hyder merched ifanc yn tyfu dros y penwythnos a yn mynd mlaen i drio cyfansoddi a trio prosiectau newydd. So mae fe'n hyfryd gweld yr ymateb positif mae merched yn gwneud music wedi cael dros y blynydde. Fi'n credu oedd angen rhywbeth fel hyn ar Gymru i fod yn onest, rhyw fath o platform sydd yn rhoi'r golau ar yr artistiaid anhygoel yma. Ond hefyd jyst ar llawr gwlad gyda'r gweithdai dyn ni'n neud, mae gweld hyder merched yn tyfu dros y penwythnos yn rhywbeth hyfryd i weld, a mae'n space saff i nhw i weithio, cydweithio gyda pobl newydd, gyda menywod really talentog, a just lle i nhw gallu fod yn hollol greadigol ar liwt i hunan. Ond un o'r prosiectau sydd wedi bod yn hyfryd i weld yn esblygu a llwyddo a wneud yn anhygoel dros y blynydde yw prosiect Cathod. Nawr, nath y prosiect yma ddeillio o zine Heledd Watkins. Dwi'n cymryd dyma'r ail zine nath ni wneud. A mae'n hyfryd gweld y prosiect yma yn tyfu, ac erbyn hyn, mae yna lot ohonyn nhw nawr yn creu dros Gymru i gyd, yn cydweithio. A fi'n cymryd gwaith, mae Cat, Heledd a Beth yn wneud gyda'i gilydd yn hollol anhygoel. A mae fe'n bleser i wylio nhw yn wneud job anhygoel ac yn just rhoi platform arall i fenywod, achos mae cael lot o platforms yn beth really positif.
So mae lot o bethau gyda ni'n dod fyny gyda merched yn gwneud music. Mae yna lot o zines newydd yn mynd i fod yn dod allan. Eleni yn ymwedig am bod y Eisteddfod Ceredigion yn gallu digwydd eto eleni sy'n really cyffroes. So, da ni'n trefnu lot o bethau yn y gweill gyda ni ar gyfer wythnos Steddfod ei hun, ond hefyd zines yn y lead up yr Eisteddfod. So, mae'n ambell i beth exciting ar y ffordd. Ond hefyd, ar diwedd mis Chwefror, mae dyn ni gweithdi arall yn Glanllyn ar y cyd gyda'r Urdd, lle bydd Heledd Watkins, Hannah Lily a Margaret Gwenllian yn cynnal gweithdi arall yn Glanllyn. A byddai'n gyfle i ni gyd ymgynnull unwaith eto, dysgu sgiliau newydd a rhannu syniadau, a jyst cyfle i ni gyd bod yn greadigol mewn space anhygoel gyda Glanllyn o gwmpas, tirwedd Balan, ysbrydoliaeth i ni gyd, so dyn ni'n really edrych mlaen. Diolch o galon i'r Selar am Gwobrau'r 2021. Mae'n golygu gymaint i ni fel tîm. Tîm bach ydyn ni ar ddiwedd y dydd yn trio gwneud gwahaniaeth yma yng Nghymru. A da ni jyst yn really werthfawrogol bod ni'n cael rhywbeth i ddathlu bod ni wedi bod yn gweithio'n galed dros y blynyddoedd. Diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cyfrannu merched yn ei music dros y blynyddoedd hefyd, gyda'r zines, trwy'r podcast, yn dod yn gweithdau ni, ac hefyd i Cat Morris, o'n i'n gweithio gyda yn agos dros y blynyddoedd. So, diolch yn fawr iawn gan pob un ohono ni ac yn edrych mlaen am y blynyddoedd nesaf. Diolch i Elan a llongyfarchiadau mawr eto i merched yn gwneud music sy'n llawn heiddi Gwobrau'r 2021. Ymlaen i'r Gwobrau'r nesaf am y band neu artist newydd gorau eleni. Categori sy'n wastad yn ddiddorol iawn. Y 4 enw ddoth i frig y bleidlais eleni oedd Cube, Cathod, Morganelwy a Nafamadi Cwtei. 4 artist cyffroes iawn, ond mond un oedd yn gallu ennill ac eleni Morganelwy oedd yn fuddigol. Mae'n cael blwyddyn gofiadwy iawn a dyma sesiwn fach arbennig wedi recordio hefo Morgan. So y can yma di Aur Du a Gwyn, fersiwn acoustic. Diolch i'r Selar am gael fi yn clwb Gwobrau'r bach. Braf bod yma lawr yn Gaerdydd. Dyma hi. Dwi di bod ben fy hun dros bob gorwel a llun, dal I droi, mae'r byd r'un fath. Mae'n wir am bob dyn, cefndir du, cefndir gwyn, yr un fath sydd ym mhob sach. Gei di gymryd I ffwrdd ein cnefin, a fydd rhywun yn siŵr o dy ddilyn. Da ni'n frodyr I gyd does dim gelyn, a nid air yw popeth melyn. A nid air yw popeth melyn. Ma' na ddywediad fan hyn sy'r un fath dros bob bryn, nid air yw popeth melyn. O beth sy'n mor ffwl am gymryd cam bach yn ôl, da ni'n dawnsio ar y dibyn. Gei di gymryd I ffwrdd ein cnefin, a fydd rhywun yn siŵr o dy ddilyn. Da ni'n frodyr I gyd does dim gelyn, a nid air yw popeth melyn. A nid air yw popeth melyn. Gei di boeri a brathu a byw'n front yn y baw, does dim tricky fyny'n llewis. Y dilyn yr un ac o'n yn ei law, ai dyma'r byd, da ni'n ei ddewis. Gei di gymryd I ffwrdd ein cnefin, a fydd rhywun yn siŵr o dy ddilyn. Da ni'n frodyr I gyd does dim gelyn, a nid air yw popeth melyn. Gei di gymryd I ffwrdd ein cnefin, a fydd rhywun yn siŵr o dy ddilyn. Gei di gymryd I ffwrdd ein cnefin, a fydd rhywun yn siŵr o dy ddilyn. Da ni'n frodyr I gyd oes dim gelyn, a nid air yw popeth melyn.
So, can nes dwi'n mynd i ganu ydy Jericho. So mae can yma i'r pobl sy'n byw yn Jericho. Yn y dwyr yn canol. Fodd y golau cael y llen, dal i chwifio'r faner wen. Tu hwnt i waliau Jericho, heddwch a helynt yn mynd a dod. Yn y tywyllwch ers amser hir, colli rhyddid mewn anial dir. Yng nghysgod sy'n mawr wydden nawr, mae'r faner wen ar y llawr. You're better off if you don't know that we've got no place to go, where we watch the palm trees grow behind the walls of Jericho. Nyffryn y Iorddonen ddofn, mae'r pobl nawr yn byw mewn ofn. Israel ac America, di dod i ddwyn Palestina. Trwy lygaid baban mae pawb yn un, estron ddim yn wlad ei hun. Pobl Ala a pobl Dduw, i gyd yn rhan o ddynol rhyw. You're better off if you don't know that we've got no place to go, where we watch the palm trees grow tu ôl I waliau Jericho. Ma' 'na reswm am bob dim, Duw yn testio nerth ei rym. Rhwng Zion, Babylon a Iesu Grist, safai hwyl ei hanes trist. Plentyn ifanc ac on yn ei law, gwaed yn llifo fel pridd yn y baw. Weiren bigog ac ynau dir, dilyn llwybr enaid pyr. You're better off if you don't know that we've got no place to go, where we watch the palm trees grow tu ôl I waliau Jericho.
Yn y gwynt a'r glaw man, da ni'n piced lawr i'r dre. Ble mae'r pobol bach yn byw, mae yna rhywbeth mawr o'i le. Gwrando ar y radio, gyrru, gyrru, gyrru dros y bryn. Hey boys, dwi di dod e bres, be da ni'n mynd i neud am hyn. Gai bach o hwnna, bach o hwnna, bach o hwnna, bach o hwnna. Dipyn bach o cheeky boy sy'n licio amser da. Os gen ti ddigon i rannu, sut fedri di ddeud na? Ti'n werth y byd man, ti'n edrych ar ôl ffrind. Ar i fyny, beth i lawr, ble bynnag wyt ti'n mynd. Gai bach o hwnna, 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 bach o hwnna. Ti'n werth y byd man. Reggae ar y radio, pawb yn dechrau grando, wastad efo gwyn ar ôl bach o Mary Jane. Gyrru, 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 bach o awyr las. Troi y speakers fyny, dwi eisiau teimlo sŵn y bas. Gai bach o hwnna, bach o hwnna, bach o hwnna, bach o hwnna. Bach o hwnna, bach o hwnna. Llongyfarchiadau eto i Morgan Elwy. Un o'r enwau eraill ar restr fer y categori ban neu artist newydd gorau oedd Cathod, a dyma chi brosiect cydweithredol sef y cysylltiadau agos iawn hefo merched yn gwneud music hefyd. A mae'n gret i weld o'n mynd o nerth i nerth. A'r newyddion gwych ydy bod Cathod yn ehangu a'r criw yn tyfu, a dyma nhw i gyflwyno'r Cathod newydd. Helo, Bethan Mai yma gyda newyddion exclusif Cathod. Newyddion yw, mae Cathod yn tyfu a mae'n anrhydedd gyda fi heddi i gyflwyno y litr newydd yma o Cathod amazing gyda chi. Nawr maen nhw wedi rannu mewn i 3 grŵp, a mae'r 3 grŵp na'n mynd i greu 3 can sy'n mynd i gael ei roi ar EP newydd sbon ynghyd â falle am felly gan Cathaidd chi wedi clywed yn barod. Mae lot o bethau arall gyffroes Cathaidd yn mynd i ddigwydd yn y flwyddyn. Ond am nawr, fy anrhydedd i yw i adael y cat mas o'r bag a'i rannu y menywod amazing yma sy'n nawr yn Cathod. I ble mae'r gwelynau yn hedfan, dychwelyd i'w deulu a i'w ddadlau. Wrth i'r hen
Dwi wir yn edrych mlaen at weld cathod yn mynd o nerth i nerth yn 2022, pethau cyffroes iawn i ddod yn sicr ganddyn nhw. Reit, da ni'n dod at ddiwedd yr after show, ond mae yna amser am un set arall. A dos na'm dadl ynglyn â headline Gwobrau'r Selar eleni. Mae papur weld wedi cael blwyddyn anhygol, a nhw di prif enillwyr teilwng Gwobrau'r Selar eleni. Tair gwobr i gyd, sef can ore am Llyn Llawenydd, record hir ore, amser mynd adre, ac wrth gwrs teitl y band gore eleni. Dyma set estynedig arbennig iawn wedi ffilmio hefo papur wal. Mwynhewch. Ni di papur wal. Diolch i bawb am ddod i fewn i'r Selar. Smile.
nad o'n i'n siŵr amdan eich romunudau, eiliadau, feddais i at fy nghoed. Wrthdraidio tir oedd pall fe eisi ag anghofio fy eiddo, fy mhetha, fy crwban ar ei gewn. Bynias nodyn a dyma oedd o'n ddeud. I'w mi oes fi'n colato e una sostanza efimera che fuggesamente vive latino congelato ternito da momento bellai o dy hun ti'n ennill gwerthfawrogiad gan gyfeillion cymdogion gan unrhyw un o bwys. Gan yn arf yn wydyr does di eb wahoddiad ond yn sadyn heb reswm fe fydd i'n wawyr eto. Bynias nodyn a dyma oedd o'n ddeud. I'w mi o esera yn fi'n colato e una sostanza efimera che fuggesamente vive latino gelato detenito da un momento.
Diolch yn fawr. Bellach llawn dwch cysgu
llongyfarchiadau mawr unwaith eto i papur wal. A dyna ni llongyfarchiadau i'r holl enillwyr, y rhestra byr a'r rhestra hir. Mae'n gret i fwrw golwg nôl ar y flwyddyn gerddorol sydd wedi bod, a mae mor bwysig bod ni'n dathlu llwyddiant y sîn hefo'n gilydd. Diolch am ymuno fy ni yn yr after show arbennig yma, a chofiwch wrando eto ar yn rhaglen ni ag yn Huw Stevens ar BBC Sounds. Gen i Lisa am y tro. Nos da.